kabangan carito iko dunsanak ei. Pola anam kana lah sudah, kini masuak ka pol tujuah, tinjak-tinjauan Taluak Kasai, paninjau biduak rang di lalu. Niat ati kok indak sampai, lamo lambek kanai tunggu. Gadang tasiun di Piaman sabalah, paga rantai ombak badabua di lamannyo. Sadang nan caia batinggaan, lah jaleh banyak tabangkalai, kini di Sangabuang. Oh, Sangabuang laju. Indak dikilik malah, tapi kain dijaik tantang kapalo. Indak dicari malah pantun lain, sambuangan carito iko. Kito bilang Ramli kalah di Sungai Pano, dapek karajo inyo di sinan, karajo di kantua Tuan Lua. Lah sanang raso dalam ati, karajo di kantua Tuan Lua, dapek karajo tukang sapu, abih ari baganti pakan, abih pakan baganti bulan. Indak di sinan malah di Palamo, ampia 6 bulan bakarajo, ado pulo malah inyo tu kini. Nyo bari tahu malah di Tuan Lua, danga di Ramli sabananyo, kok iyo lai sanang dalam ati, kato sampai inyo katoan. Danga kato simakan bunyi, iyo aja manyupir sakutiko, baitu bana kalau di Tuan Lua. Iyo santiang malah si Ramli tadi, ndak sampai saminggu di baraja, lah pandai manjadi supir badan inyo, lah pandai manyupir oto. Kalau lah sudah malah karajo kantua, maanta apak babaliak pulang, bisuak pagi nyo japuik pulo. Baitu malah si Ramli tadi, lah raso sanang di dalam ati, tapi dek inyo malah Ramli nangko batingga samo di tampek kawan, baitu bana. Oh, badan lain. Lah sanang raso dalam ati, indak di sinan di Palamo, ado hari suatu hari. Sarahat makan malah sakutiko, nyo bao di apak tu. Jo oto inyo barangkek pai manuju kadai nan asi, o Tuan e. Alah tibo malah di kadai nasi, yo ndak lamo sakutiko. Oto tingga di alamannyo, lansuang masuak ka kadai, duduak ateh kurisi, tangan tarampeh ateh meja, nan elok sajo nan bakaji buruak katibo. Alun bakawan, o Tuan e. Sadang duduak malah kok dietong, bakato tu aluak tadi ka minum kopi susu Ramli atau teh talua. Bakato Ramli tadi, a nan apak minum, nan ambo lah manuruik sajo, apak e. Lah taidang malah kopi talua sarato malah jo nasi talatak di adapan ateh meja. Sato taidang malah sakutiko, kironyo padusi nan maidangkan, mancaliak malah si Ramli. Sato mancaliak inyo ka si Ramli, samo bapandangan mato kaduonyo dek penei. Sato mancaliak Ramli malah dakek urang ko, samo tacaliak kaduonyo, samo tasirok darah badan baduo ko. Badatak raso dalam ati, baitu pangana si Ramli tadi. Dek inyo ado juo malah nyo palajari, samaso pai dulu ka manuju rantau. Di kampuang ado juo inyo baraja, baraja ka dunia jo ka batinan dek penei. Indak lamo malah sakutiko, kironyo sudah makan, sudah minum, marokok sabatang sorang. Nah, Ramli nan ka dibilang, nyo lansuang tagak dari sinan, pai lai nyo ka balakang, ka manuju WC di balakang. Samalakik tibo di WC, batanyo ka urang kadai nan asi, iyo pulo tanyo badani. Inyo dek penei. Batanyo ka urang kadai nasi, dek apak nan punyo kadai, sia tu namo nan maidang nasi jo teh talua tadi? Kok dipandang rupo lain bana, baitu kato dari Kok itu malah nan ka ditanyo, nan itu namonyo Supari, anak ambo tu mah, kato kato inyo. Nan buyuang sia lo namo ambo lah bari namo Pak, kato inyo. Kato sampai ati lah sanang, samo lah sanang dalam ati di. Dak lamo malah sawakatu itu, pulang inyo dari WC di balakang, langsuang duduak baliak ka tampek duduak. Nasi jo teh talu lah nyo bayia di tuan buak, baitu bana sakutiko lah barangkek dari kanadai tu nai. Indak guno malah dipapanjang, indak guno di sinan dipalamo, abih ari baganti pakan, abih pakan baganti bulan. Nan inyo Ramli kok dietong, acok ka kadainyo tu kini, iyo sarahat pulang karajo, inyo tari ka kadai samo jo apak tu. Tantu lah agak lain dipandang, nan inyo Ramli sakutiko mancaliak malah upiak Suparia samo tasirok darah di dado, nan inyo malah Suparia memang co itu pulo di atinyo. Padi sipuluik lah matangkai, padi sipuluik lah bamudo, alai muapo gananyo pakai ciek dipandang di ei. Oh, gagah layu dek tenei. Indak lamo malah wakatu itu, kironyo Ramli jo Suparia samo kenal kaduonyo. Lah samo sanang di dalam ati, kironyo di kadai nasi partamuan. Tapi pangana malah Suparia, abang agak tujuan inyo, tujuan gak ajo mukasuik iyo acok datang kamari. Sabanyak iko urang datang malah ka kadai ko, iyo gak dandam di nan sorang ko. Nah, Ramli pun baitu pulo, salamo malah di Sungai Panuah, sabanyak ado padusi nan batamu, sabanyak ado wanita nan batobok, ndak ado sarancak iko-iko gak lain dipandangi. Baitu kato di ati Ramli, kalau pangana si Ramli kini, sakali sahari tatap ka kadai, kok indak mandandam dalam ati. Ogak lai raso malah parasaan, lah raso di bibia, tapi cawan di. Lah raso di bibia tapi cawan, nan inyo pun Suparia co itu pulo. Kalau tibo Ramli di kadai, langsuang disongsong di Suparia. Apulo malah kato Suparia, kok duduak Ramli di kurisi, minum bang kato inyo, atau makan malah atau minum, tolong siangkan nan bak ari, tolong tarangkan nan bak bulan. Buliah samo sanang mah di dalam ati, nah Ramli pun caitu pulo, a sajo nan dikabaan, inyo ka manarimo kato juo. Indaknyo tulak ciek sajo, baitu panganaran di dasanak.